tutaramenya ikintu na kimwe kuri Yesu, hari ikintu cyari mu mitima yacu twaramukunda. Kumukorera n'umuriro kandi atabintu byinshi cyane uramenya kuri Bibiri ivyita urukundo. Imana utiyumvira igihembo na kimwe, utiyumvira merci y'umuntu n'umwe. Ikibazo sinabantu, ikibazo ni wewe nyene. Hinduka wewe nyene, ubikemura indani. Urabiza ati uyu muzi nawe uranduye, igiti ntikizosubira kunana. Ubwira uza aho nyene wumvise Imana. Imbere yuko ntangura ndashaka ndababaze mbega munazi igituma duhaguruka iyo tugira twige ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Nashaka kugira umuntu wese azohora agakorana ubutahura. Duhaguruka kubera tugira twakire ijambo ry'Imana. Amen. Ntihagire uwo kotsitaza cyangwa uzogakora atakazi. Ntiduhaguruka kubera ugira twigisha ijambo ry'Imana, ahubwo tuhaguruka kubera ko ahagurukanye ijambo ry'Imana. Amen. Nayi numva no kavuga. Hama rero kuba abo tutabanye Mercredi munaza kwihangana mugabo kubera tubakunda turaza kubriefinga gatoyi, turaza kugira incamake kugira ngo mbandanyirize aho twari tugeze, hama dushobore kujana twese. Igihe umwongere yambwira yuko nzokwigisha, narafashe umwanya wo gusenga kugira numve ico Imana ikeneye kwishengero ryayo muri uyu mwanya, kuko biragoye kwimvira ikintu woha abantu amajana ngahe ukamenya umwe wese cakeneye. Bisaba kuja imbere y'Imana kugira ikubwire ati nshaka kubabwira iki kintu. Hama Imana irambwira ngo babwire begera intebe yiwanje. Imana ishimwe cyane. Irambwira ngo ivyo bindi birukamwo nibabanze babigabanye, barondera ubwami bw'Imana no kugororoka, ibindi byose nzoca ndabibaha. Irambwira ngo nta kindi ndindiriye atari uko tugiranira ubucuti nabo. Ivyo byose no bibaha naho bataba bariko tisanzwe ndabibaha atavyo bariko barangirira. Ati none nkeneye ubucuti bwanje n'Imana. Ndimvira ati eske ivyo bintu twe tugeze kuri. Umva mu mutwe w'umuntu ati tugeze mu bintu by'ibicaniro n'inyenyeri. Ivyo bintu byo gusubira inyuma ni gute? Mugabo igihe cyose Imana izanye ikintu ibizi ko arico dukeneye mu mitima yacu. Kandi ndashima Imana ko kubari ngaha Mercredi maze kumva intahe zimwe abantu atari bake ubuzima bwabo bw'impemu bwasuye kuvyuka. Imana ishimwe cyane. Rero nashaka ntere intege umuntu wese ari ngaha, iri jambo uryumve nka gwawe. Hariho ibintu Imana izana ikazana mu kivunga ca twese, muga uno munsi naje kuvugana n'umuntu umwe wese ku giti ciwe kandi atanu mwavuyemo. Wumve ko iri jambo Imana irikiribwira wewe kandi irakeneye kandi iri kubwiye nuko ifise ahantu ishaka ko gushikana. Rero iraza kubirikibwira wewe na jewe kandi ni jambo tuzoguma dukeneye gushika tuvuye muri iyi si. Teme ni ugukuza ubucuti n'Imana yacu. Shaka dusangire hamwe udufunguruzo tumwe dushobora kudutuma ni nyinshi, imfunguruzo zotuma dushobora gukuza ubucuti bwacu, ariko ndashaka tuganire imfunguruzo zitanu. Rafuwa pasi navuze zitatu no musindongera ko zibiri, hamace duha umwanya Pasteur adusengere. Umuntu yafise Bibiliya aza kunsomera. Pasteur shufasha. Ndashaka dusome mbanze briefing gatoyi, dusome muri Zaburi 73 umurongo wa 25. Pastor dusomere muri Zaburi 73 umurongo wa 25. Ninde mfise mw'ijuru atari wewe, kandi mw'isi ntawe ngomba atari wewe. Ngo ninde mfise mw'ijuru atari wewe. Bazimana yawe timbega mana. Subiramo timbega mana. Ninde mfise mw'ijuru atari wewe. No mw'isi nahone nta wundi shaka atari wewe. Ninde mfise mw'ijuru atari wewe, kandi mw'isi ntawe ngomba atari wewe. Sishaka abantu, sishaka ibintu, sishaka ibiki na biriya, shaka wewe. Ijuru ni representation y'ubwiza bw'Imana. Ijuru ni kigereranyo c'ubwiza bw'Imana. Bavuze mw'ijuru n'ahantu twese tuzi ko hari ivyiza, hariyo ubwiza. Dawidi nga hari karavuga ati mu rugendo ngiranye nawe mu bintu maze gucamwo, mbega nigiki nokenera, mbega wewe ndagufise mw'ijuru, ibindi bintu nkeneye ngaha kwisi nibiki, nta bindi.
shaka ko ninaza mw'ijuru nzosangeyo wewe, ariko nongaha mw'isi nkihari nta kindi nkeneye wewe gusa. Imana idufashe cyane muri no koraniro tuze gusohokana n'abantu bavuga ati Imana mw'ijuru mfiseyo wewe, kandi no mw'isi nta wundi shaka atari wewe. Burya ico nico Imana yantumanye kukubwira, aho ugira umutima uvuga ngo Mana mw'ijuru ni wewe wenyene ntabaza, ariko nkiri no ngaha ku isi sifise umugabo sifise umugore siwo shaka, sishaka umugabo sishaka umugore, sishaka amafaranga sishaka abantu, shaka wewe. Kubera iki nshaka wewe? Kubera ko Imana niyo yakuremye, kandi igihe Imana yakurema niyo yarizi ivyo uzobaho byose, niyo yabiteguye, niyizi naho biri. Wewe amabiye yose yiwawe uzokoresha, Imana niyizi ahari planke, niyizi ateretse, niyizi abantu bayafise. Abana bawe ni Imana niyibazi, ti nibangahe, ntiwibaze ngo upfa kuvuga ngo jengo navyaye batatu. Imana niyibazi aho yategezwa kuguha, kiretse uwabigararije canke uwo Imana yamuhaye akamukurayo avyishakiye. Imana ishimwe cyane. Rero ku Mana niyo yarizi ati uyu ndamuremye hamashaka kwazo akora ibi nibi. Igihe pastor amaze imisa twigisha ivy'inyenyeri atubwiye ati inyenyeri yawe Imana yiguha bivanye nahirikira kubona. Mu yandi majambo ingene uzokoreshwa muri inosi Imana niyibizi, niyiza hizogucisha. Rero kubera ari yiza hizogucisha wategerezwa kubaho ubuzima aho ugumukonsulti yo Mana kugira umenya huca. Rero ikibazo cyahabaye nko nabivuze la fois passée nuko abantu bataye iyo Mana baca biruka gufatana n'abantu, kuko abantu barakunda ibintu biboneka kandi biri rapide. Ikintu kitaboneka abantu ntibagikunda. Rero acavuga ati none iyo Mana nguma mbwira ntayibona, reka nifatire naka yo bimfasha. Ugaca ugenda naka gaca gudeseva, ukagenda no kwa naka kakudeseva, ugaca uja no kwa naka kakudeseva. Aho rero ibikomere uravyumva bimaze kuba bingahe byinshi cyane. Imana ishimwe cyane. Ku Mana ho twarasomye muri Proverbe 17:17 Pastor dusomere umukunzi wariwe. Haleluya. Umukunzi nujya gukunda mu magorwa, kandi umukunzi ava ku Mana. Imana imuremera ico akaza ngaha kuyisaje avuga ati jewe navukiye gufasha Claude. Proverbe 17:17 umukunzi akundana ibihe byose, kandi yavukiye kukubera nk'uwo muvukana mu magorwa. Umukunzi akundana ibihe byose. Umukunzi ntaharara, umukunzi ntagukunda bimeze neza, umukunzi ntagukunda periode zimwe canke saison zimwe, umukunzi agukunda ibihe byose. Ako konyene karakwiye kugira katwereke yuko abakunzi si benshi dufise, mugana hatari benshi twaba dufise, hariho ab'Imana yateguye kubwiwawe, kandi yavukiye kukubera nk'uwo muvukana mu magorwa. Ni kuvuga rero hariho abantu bavukiye kugufasha wewe. Imana yararemye umuntu yavuga ati uyu ndamugize umukunzi wa Madame Marceline, uyu ndamugize umukunzi wa Eme, uyu ndamugize umukunzi wa naka, uyu nawe ndamugize umukunzi wa naka. Vyumvikana ngo abantu bose ntibo babakunzi bawe, kandi abantu bose ntibo babansi bawe. Mugabo wewe nahawe ho kumenya umukunzi wanje mbega Imana yaremeye kuri kunkunda no mu magorwa n'uyu uyo ni wafise ibintu vyawe. Imana ishimwe cyane. Bivuga rero ngo nambi Imana tuyigize iya mbere muri twebwe, iyo Mana nyene niyizo. Urazi uvuze ngo jengo ndazinanye na president cyangwa ukavuga ndazinanye na Ziranose cyangwa ndazinanye n'umugwiza w'untunga wunduzi, ushatse kwereka abo bantu ati jewe nshobora gushika ahantu mwebwe mutoshika, kandi imiryango ishobora kunyugururukira ni myinshi gusumba iyo kugurukira uwo batazinanye. None aha Dawidi navuze ati mbega Mana mw'ijuru mfise yonda atari wewe. Ni nkaho yaravuze ati ivyambaye ko byose kuba ndi umwami, kuba naraciye aho naciye hose ndabikesha wewe, niwe wanyugurura inzira. Acavuga ati no mw'isi rero kubera ko hari n'abansi banje ntokundwa na bose, nahone nta bantu nkeneye wewe naburungitse gusa. Imana ishimwe cyane. Bene data urakeneye abantu Imana irungitse, ntukeneye abantu bose. None uzobamenya gute ko ari benshi kandi bose bagutwengera? Baragutwenga kandi bajya batwenga. Rero wopfa umubona uwishofa avuga ati je vyirabuye birirabuye vyera birera, mugabo uguma gutwenga. Pay attention. None uzomumenya gute? Impaka mw'isi ubufise Imana no mw'ijuru ubufise Imana. Ivyo rero bica bituzana ahantu tumenya ati
na Yesu akiri ngaha ku isi murazi ko Yesu batamukunda bose yarafise abansi Yesu none abamwishe baramukunda barigeze no kuza ishengero gishirira mukurikira kwera imikate Yesu umunsi umwe arayistopa ayistofya ati twigire mbega uwo ariko avuga ibiki twigire imikate yaheze hariho abantu bagukunda kubera ivyo ufise ivyo bakuronderako amen hama Yesu mugabo yarafise abigishwa bibe bari kumwe aravuga ati none namwe raba mugende ati ntawe ushaka kugenda namwe ndabarekure mugende mugabo kubera ko harimwo Petero yari yaramuhishuriwe avuga ati two kuvaho tukajahe ko ari ufise amajambo mazima ndashaka umuntu ashobora kumva mu mutima wiwe yobwira Imana ati mbega no kuvaho nkajahe ko ari wewe wenyene mfise mw'ijuru no mw'isi mbega ufise nde wundi wishimirije ko yo kudeseva shaka no mugoroba dusohoke ngaha twese tuvuga ati Mana je mfise wewe kuko wewe ikintu cyose uba ufise abandi hari abantu bari direct bakubwira ati ivyo ufise jo gocha utabifise ba bantu baterana ubwoba urabibona ati ivyo ufise jo gocha utabifise murazi ko ari abantu umunsi umwe bari bujuje irya soko ya Bujumbura buca buraca batana kimwe bafise murabizi no ngaha usanga barimo ivyo bintu bigenda gute agaca uwo munsi yaranguye byinshi n'amahera yadandaje akabikayo bukeye agaca asanga byose vyagiye ucugaruka ukibaza Mana mw'ijuru mfise yonde no ngaha ku isi iyo aba yarafise ubucuti n'Imana Imana yikumubwira ati nturangure kandi kuri ayo mahera muga ntiyabimenye kubera ko nta Mana afise mw'ijuru kandi no mw'isi yifitiye abantu nabo ntibashobora kumenya ibintu nk'ivyo kubera ko ushobora kuja kurangura ukabipakiza ubwato bukagwa mu mazi nta bantu murumva ngo ivarisi yanje ngo narazibuze ngo iyo zaroye ngo je narashitse nazo ntizashika byagenze gute Imana ishinge cyane nico gituma turakeneye ibintu bishaka kudutuma ubucuti bwacu n'Imana bugwira kugwiza ubucuti n'Imana harimwo gukunda Imana harimwo gukundana n'Imana harimwo ko Imana igukunda nawe ukayikunda akantu ka mbere ni gukunda Imana n'umutima wawe wose bene data dukwiye kwiga gukunda Imana n'umutima wacu wose mu gukunda Imana n'umutima wawe wose utegerezwa kumva muri wewe ko uri passionné n'Imana Haleluya ushobora kuba utaratunganya ibintu byose byo mu buzima bwawe ushobora kuba ugifise intege nke ushobora kuba ufise iki mugabo eske umutima wawe umeze gute imbere y'Imana ijambo ry'Imana riratubwira ngo nkuko impongo ihuzagiza irondera amazi mu bugaragwa niko umutima wanje ukunyotegwa mwami yari Dawidi ariko aravuga eske muri ubwo buzima bwawe uri kurakora ku munsi urumva umutima wawe uri kuragurugumbira Imana cyangwa uhengera Dimanche igeze ukavyibuka ko Imana ibaho ugaca wambara neza ugaca uza tugahurira ngaha ugaca wishusha hama dutashe bikaba biraheze ukazosubira kwa Mungu Haleluya nagomba ndabashoke yuko ngaha ntituba tuje gukunda Imana aha mw'ishengero cyo bakundira Imana bayikundira hanze wamaze gusohoka ngaha tuje kugira iki aha tuje kwatsanya umuriro kugira tugende gukunda Imana hanze amen haleluya rero uteza kuba umuntu akunda Imana kandi yiteguriye gutanga ivyiwe ntushobora gukunda umuntu udatanga ntushobora gukunda umuntu utexprime urwo rukundo none wewe iyo Mana yawe uyikunda gute ndashaka ko tuba abakirisu batagira hypocrisie kuko ibintu byarabaye nabi byaracanganye umuntu ashobora kumara umwaka yibwira ko ari karasenga atigeze asenga n'umunsi n'umwe kubera ko twaramenyereye idini genda ririmba genda ndakoropa genda umusenzi hariya mugabo uri kusengera mu kivunga ntibidukanga ko waje mu masengesho ayo masengesho y'ikivunga siyo twari dukeneye cyane twari dukeneye ariya ya wewe n'umwami ubucuti n'umwami si mu kivunga ubucuti n'umwami ni muri babiri gusa Imana ishimwe cyane ikibabaje rero nuko ivyo byose Imana ibitubwira tubikore kubw'inyungu zacu hanini apana kubw'inyungu z'Imana bene data mw'isi ni habi hari umwijima hari n'ibibazo bitazopfa biheze sinumva ingene abantu rero Imana yatanze opportunity y'ingene bashobora kubaho neza Imana yaguhaye ati amakarte yose y'ingene ushobora kubaho ngaha nije ndayafise rero nyegera nze ndakwereka carte yo ku munsi muga umuntu agaca yumva yuko yufuma aje kurondera undi muntu atabizi bagaterana intege y'ingene amasheke yabaye menshi mu buzima bwabo hagufata umwanya wo kurondera ayo makarata Imana ishimwe cyane ndasavye ngo haleluya
iri jambo ry'uno munsi rigutume wumva uciye bugufi wihanye imbere y'Imana kandi wiha ingingo yo gukunda Imana ataburyarya n'umutima wawe wose atawuri kure impressiona. Imana ishimwe cyane. Kunda Imana ata muntu uri kure impressiona. Mbega uza gusenga Dimanche kubera iki? Ni inyota ufitiye Imana canke nuko Dimanche basenga? Amen. Amen. Uri muri abandi bavuga ati naranezerewe igihe bambwira ngo tugende mu ngoro y'Uhoraho, canke nuko twakuze batubwira tuje gusenga? Mbega iyo usivye hoho wumva gute? Umutima uraguseka basi gatoyi. Bene data birababaje ingene abantu basiba facilement mw'ishengero. Ndabitahura ko amabisi abuze akenye. Muga ubunyene bo tubwira ko tous les dimanches twese tuzohurira Nyabugete ya 4 gutona ifashanya imifuko y'imiceri imisi yose baduha. Ndakubariye ko nta numwe yocegwa twoniganirayo. Ivyo mwivugisha ngo amabisi ngo nayatondeye saa moya gushika 10h ntivyoba. Mbega ibitoro abafise imodoka ko batabibura ntibapambana mpaka babironsa. Vyanse ku station ntibagenda bakagura ivya hariya hirya. Ndabesha izo si effort bakoresha. Eske wewe kweri kutokoresha effort yo kuza kurondera Imana? Kubera kutokoresha iyo effort simvuze ko bitoshika bikanga, simvuze ko utofatigwa, mugabo wewe nyene ni wowe kwisuzuma ukamenya ati harimwo negligence yiwanje canke vyaranze. Jambo nyimana bivuga ngo isuzume ni wewe wiyizi. Imana ishimwe cyane. Bene data reka sindabatera ubwoba, mugabo umuriro urahari kandi n'Imana nta kinyigira. Imana ishimwe cyane, irafise imbabazi, muga principe yayo ni principe yayo ntiyifuta. Bavuga ngo ijambo ry'Imana n'Imana ntiyivuguruza mu ijambo yavuze. Rero nambi to kwivuguruza ntikigira kagongwe kubera wewe. Oya, uraza abantu bamaze kuzoja mu muriro, uraza abantu bamaze gupfa ubu bandikiye umuriro ingene bangana. Yoca ipendere ya wewe kubera iki? Amen. Sindaguteye ubwoba muga ndashaka umuntu wese niyataha aze gufata umwana yicare. Je ndiko ndababwira ibi ndabizi kuko ubwo buzima narabubayeho. Je ndiko ndababwira ibi ndabizi ubuzima bwo kubaho wibaza kuri kurasenga Imana utari kurasenga Imana. Ariko birashoboka gushobora kugaruka ku Mana. Birashoboka kushobora kwicara ukavuga Mana Dimanche ni vya bose turi mu kivunga twese muga je nawe tumeranye gute? Eske umutima wanje uragukunda? Hahandi uri kuratambuka vile wumva ukumbuye Imana ivyo bintu biramaze kubashikira ukumva okwinyavya nkana umugakwaye ukabanza ukavuga ati Imana ugasenga ugacubandanya ivyo wari urimwo. Ubwo nibwo buzima umukristo, nibwo buzima umwana. Hahandi ubona abantu ukumva ati mbebasha abo baje gukora iki mu mutima ntubanka uvuga ati ntimuntobere. Imana ishimwe cyane kubera ko wumva muri wewe urikura inyota, wumva shaka Imana kandi ndagukunda mwami kandi numva shaka ko dusubira. Umuntu abakundana baravugana bugaca bukira nta nitiro bagira, ntibarinda kafe, barandika n'igihe hari bwa mu message bwo dutelefone dutoye ntibaruha kandi akazinduka ku ishuri. Imana ishimwe cyane kubera ko urwo rukundo twarukunda umuntu ntidushobore kurukunda Imana. Alleluia. Akantu kambere kunda Imana n'umutima wawe wose kubera ko Imana nibwo buzima, Imana niyo soko y'ivyo ushaka vyose. Nkunda bankunda kandi abandondera ubudahumeka bazombona. Bavuze ngo nkunda bankunda ni nkahavuze ati nanka banyanka. Kandi Imana urazi hari ikintu nkunda kuvuga, urashobora kumanipira umuntu ariko arakubona. Biroroshe kumanipira umuntu kubera ko ntabimenya kuri kura mu manipira. Muga Imana uyimanipira ikubona. Urayihenda Imana rona yendagiye yo Mana uri mwiza iyo ukagira utuntu ngaha twese n'abakubonye bakavuga ati my God ntasenga yaranyomoje. Muga Imana timoneye ntukurasenga. Imana ishinge cyane. Ibi rero bibyigwa twese kandi twisuzuma twese umwe wese ku giti ciwe. Kunda Imana canke naho uhitamo kubivamo ni bibiri mugabo hagati ntihabaho. Aho wibaza kuri hagati wamaze kuja kwa shitani kuko Imana nta hantu hahengamye ifise. Amen. Ica kabiri
ariko imbere ko nk'ica kabiri hari abantu usanga bafise amakaprice agakunda Imana bivanye n'icyo Imana igira imuhe n'icyo imukorera. Nagomba saba abo bantu usaba Imana imbabazi, kubera ko nko nabivuze Imana ntizokora ibintu kugira wewe uryoherwe, ikora ibintu kugira yo nyene iryoherwe. Muga muri uko nyene kugira iryoherwe nawe iba yakugiriye neza ukaryoherwa, kandi ikora ibintu bihwanye n'ico wewe biza kukumarira akamaro, kuko n'umuvyeyi mwiza, umuvyeyi arashaka kukwima ikintu kubera abona ati nk'umwana urashaka kumumenyereza misi yose akubonye mama mpiki ukaguma umuha iyo sifa nziza yo kurera umwana. Ntushobora kumwigisha yuko ikintu cyose asavye misi yose yama kironka, umunsi azokibura azoca créer bagare ngaho onye. Rero ugomba kumuha indero nziza uramwima rimwe ukaraba ko aguma gukunda kandi wamwimye. Rero n'Imana hariho ivyireka gukora kubera wigukunda kandi kurere neza. Rero uciye ufata ingingo yo gukunda Imana canke yo kurondera Imana kubera ibintu yishakako, iyo sifa nziza yo gukunda Imana n'umutima wawe wose. Kunda Imana kuko yagukunze wewe ukiri mubi. Murayumva iyo mentalite? Pana gukunda Imana kubera ndayiteze ko amasezerano yayo meze zongirira, ivyizo yobigira nahatana kimwe wobugize. N'abanyavyaha urabona ko irabahezagira rimwe na rimwe. Imana ishimwe cyane. Kunda Imana no mu bihe bibi igagukunda Imana kubera ko ivyo bihe bibi nyene Imana ibikoresha kubwineza yawe. Ivyo bibi Imana irabihindura ikabigira vyiza bikavamwe intahe yawe. Aka kabiri, horana igihe cyose uri mu bwiza bw'Imana. Gendera mu bwiza bw'Imana igihe cyose. Karatandukanye no gukunda Imana. Nukuvuga ngo umwanya wose reka ngume muri presence y'Imana. Aha twaravuganye akantu kuko reka Pasteur abara turabira muri Zaburi 42 verset 7. Twaravuganye akantu kuko umukristo ntategeza kwimenyereza ubuzima bwaho, hariho umwanya w'Imana, hariho n'umwanya w'ivyiwe. Nta buzima bwacu tugifise. Haleluya. Jambo ry'Imana tugira ngo si twebwe tukiriho ariko ni Kristo ariho muri twebwe. 42 verset 7. Idamba rihamagara irindi damba, kubwo kubomborana kw'amasumo yawe, imifunda yawe yose n'imikuba yawe yose birandenge. Amen. Nukuvuga ngo aha tuko tuvuga kwamana ikirere cy'ubwiza bw'Imana, kugendana atmosphere y'ubwiza bw'Imana. Iki kirere cy'ubwiza bw'Imana ni cakindi kiza kutuma haba ibitangaza n'utwumiza mu nzira hawe. Murabizi yuko ibintu byose bibanga ha ku isi biba bisugumwe swa n'ubwami bw'umwijima canke n'ubwami bw'ubwiza. Amen. Rero nukuvuga ngo nta kintu na kimwe umviriza naho wobona isazi dumye irafise ikiyitumye iduma. Nta kintu na kimwe kiba mu isi canke cyo kubako cyo kwirebanga, nta na kimwe. Nukuvuga rero utegerezwa kwirasira yuko uri muri présence de Dieu umwanya wose kugira ngo ubuzima bwawe bugendane n'ubwiza bw'Imana. Ubwiza bw'Imana ni gihe ijuru rimanuka rikagutwikira ukagendana naryo, hama ku nzira yawe ku munsi ukagenda uhura n'igitangaza kimwe bibiri bitatu bine bitanu. Kubera iki muri uwo mwanya ntibishobora gukunda yuko ukora ibinyuranye n'Imana ikwitezeko canke n'Imana yateguye ku nzira yawe. Kugendana iyi presence y'Imana nayo iza gusaba umuntu amara umwanya munini ari imbere y'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Bene data ntidusenga kugira twikureyo. Aha ndazi benshi ni minota 5 10 wanyomoje 20 yicaye ku gitanda vite ndacerewe gukazi. Mbega kwera iki gukazi guye kwamara amasaha 8 ariko imbere y'Imana ukumva ko amasaha 8 akwiranye n'iminota 15 ugira uhereza Imana. Haleluya. Wategerezwa gutanga ikiguzi cyo kuvyuka kare ugafata umwanya ukwiye wo kuba imbere y'Imana kugira hama ni waja gukazi ibitangaza bigukurikira uri gukazi. Imana ishimwe cyane. Ni hahandi uca wirotruva rero ngo jewe ibintu byanje sinzi ngene bimeze vyomera gute nyene bingana n'amasengesho uri kurasenga. Imana idufasha. Rero ishengero rya kino gihe tuba mu bintu byo gukonfesa. Twamaze imyaka myinshi turiko turakonfesa, twamaze imyaka myinshi dufise amaverse mu mutwe tutanisomeye, badusomeye, twishiriye mu mutwe
tutazi na context zayo maverse ingene zivuga verse imwe muri chapitre yose ugaca uyigira ubuzima bwawe utazi na context Yesu yakarayivugamo ugaca ugenda uriyemeza ko uzi ibintu ugaca wumva wabwira n'abantu ko ufise ibintu uzi. Haleluya. Ariko suka Imana ibishaka twategeza kugira ubuzima bufitaniye ubucuti n'Imana ku mwanya mu yandi majambo ashatse kuvuga ngo imenyereza ubuzima bwo kuguma uri muri prière peu importe aho uri. Ndazi ababizi barabizi uri gukazi wosenga nta hantu namwe utosengera no muri toilette wohasengera nta kibanza na kimwe utwamagariramwe Imana ngo ikwitabe nta na kimwe. None kubera ko ushobora gufata amasaha kuva 8h gushika midi utarasenga na rimwe iyo dossier ntiwo ikora uri kurasenga. Eske iyo dossier ntiwofata iminota 5 yo gusenga hamucu bandanye iyo dossier kuko sinshaka ko muba naba bakristo bibigugu baca bareka kuba responsable. Mbega uri kwishuri muri pause nta minota 5 yabonetse simpaka rego uvuge mu mutima wosengerayo buhoro mu bwongo shwe wosengerayo. Imana ishimwe cyane. Uri mwibare kuratambuka ko benshi bubasigaye bataha n'amaguru kubera amabisi mirongo canke utonze kuri urya murongo eske ntiwosenga kubera iki wumva ko uwo mwanya wumara kubitirigana nawe abantu mutondeye hamwe ukisanga nawe wagiyemwo uri kuraharira n'abantu hariya ku mabisi. Eske uno hari mwanya mwiza wo guhamagara Imana kubera iki wamara uwo mwanya mwirigara inyavye ntibikenewe ko hari umuntu numwe abimenya naho wovuga ati ndagiye muri toilette ukinyavye yo gusenga iminota 3 kameme weretse Imana ko uyibutse uzotangura kumva yera kubwira ati nagukumbuye wa mwanya wawe urengeje. Urumva iyo privilege yo kumva Yesu akubwiye ko agukumbuye. Muhe importance mu buzima bwawe. Babantu baniganira kubona Imana mu buzima bwawe. Yakobo yaraniganye n'umumarayika ati ntushaka kuva ngaho utameza agiye kubera iki wotonigana n'Imana kuguhira iguha ibyawe. Amen. Nta bintu na bimwe ngaha mw'isi tuzoronka vyoroshe ndabibatangariza nta chance azokubako. Cyane buko umuntu umwe yarahantu ariko arashira dossier ahantu irateba arasenga aragira ibiki mugabo nyene gusenga vyiwe bya bindi nyene ubipa wasenze ukasubira ukabipa wasenze. Nzarumva umunsi umwe aranyandikiye ati kwera iki mu buzima bwanje ibintu byanje vyamabiza ndusha muga mu nyuma ndamubwira ati naho biza urusha muga biraza. Umva we karavuga ati kwera iki minsaba ko ndinda gusenga cyane none wagomba udasenze haca yabiki erega kugira bize nyene ni gusenga nta kintu nakimwe kizoza udasenze. Rero ukaba uriko wimvira bwa buzima bwo kubaho uruhutse vyikora agaco usanga uno n'abandi bose barasenga none uraziye babikura canke bagiye gusenga baraguhitana ngaha hari uzi umwe wese yasengera nta uhitana uwundi ntushobora kumenya ushobora kumbona umenga sinasenze mbwa ntavyuzi wewe gihe nasenga ntitwari kumwe. Rero biriko biragikundi wiwe ahubwo egera umubaza ati none we bicahe ngo bikunde hama ni wabona bikunda naho utari kuranasenga ibwire yuko arakajya Imana ikiguhaye mugabo ntubimenyere ngo bizoguma ari uko nyene umunsi bizuyugara uzocuba nk'umwana atanguye kwiga kuvuga. None kubera iki worinda urasubira inyuma wateza ko ubuzingene ubaho ubuzima n'Imana. Haleluya. Aka gatatu twavuze ngo nukurazwa ishinga no kugira imigabo yo kunezereza Imana. Imana ishimwe cyane. Tukwiye kuba abana b'Imana bayikunda n'umutima wabo wose baguma muri presence y'Imana ariko bakama bafise n'ivyimviro byo kunezereza Imana. Imana ishimwe cyane. Iyumvire utimperuka kunezereza Imana ryari ntawo tora kuko ntibiri muri wewe uraba ko ucungwa nuko utacumuye sinde kona Imana ibivemwo byose ntibivamo ntinabikora kubera wewe. Imana ishimwe cyane. Mugabo icara kujya wicara ukiyimvira uraze abantu muri vire ngaho babonye bariko bariruka musomene hagati webaza turi kugira iki ati ndiko ndonderera umwana mu yandi majambo aricara gateka imitwe. Papa na mama bicaye ngaho bose ntibariko barironderera yaba aribo bakwicaye bakaryama gasha agavuga ati je narahejeje nta bindi nkigira mukabo barya abana babo nibo batuma biruka ati kugira niyo ntazoba nkiriho nze ndabasigira utuntu nibaze bagoke nko ndiko ndagoka. Baricara bakimvirira abana babo
babikora kugira baze banezereza abana babo naho baba batako barabitahura uno munsi. Nawe Imana yarakoze ibikomeye cyane byari bigoye kugira ikunezereze, none nawe ni gihe rusezisa opportunité yo kunezereza Imana. Utari kushaka kuvuga ngo mpava ncumura mpava ndabigira iki, mva umanipire y'Imana nyene kwa kundi. Wabikoze kubera ko Imana uzi ko yavishavura, cyangwa ubikoze kubera ko Imana nyene uyinezereze. Haleluya. Aho ni mu buzima bwacu bwa misi yose. Waje gusenga kubera iki? Aho usanga iyo umuntu atanavyimviriye n'igituma yaje gusenga, yavyutse asanga ni Dimanche. Ti comitamwe impuzu tugende. Waje gusenga kubera iki? Nezereza Imana canke kugira iyo ntebe no munsi ntiburu yicaraho. Canke kubera uri umuririmbyi ntusarishe kwanza umaze imisi usiba. Canke kubera ko Mercredi utaje ntiwosubira gusarisha uno munsi. Waje gusenga kubera urukundi wari wumva urugumbwa kuhura n'Imana. Aha rero nkaca ngira ko mvuga umuntu aje gusenga kubera kundi Imana gurugumbwa. Simvuze ko bidashika umuntu acegwe, simvuga ko bidashika umuntu asibe, simvuze ko bidashika umuntu ahura n'amabstacle atandukanye. Kuko uri kuragira iyo migabo na Satani agira iyindi. Mugabo kubera iki wiyaranja ugashika watevye misi yose. Sinavuze rimwe misi yose. Kubera rimwe birashika kabiri birashika. Muga kubera iki wiyaranja ugashika watevye. Ufise igikogwa hoho kubera iki wiyaranja ugashika catanguye. Imana ishimwe cyane. Sindiko ndabivuga ngo jengo ndabatora amakosa, ndiko ndabivuga kugira ngo twige kunezereza Imana. Gute president yoshika wowe ugashika inyuma yiwe? Uzi ko wicara muri tribune na wari yari. None ni gute Imana yomanuka gutyo? Erega Imana iramanuka abasha. Murabizi? Ubwiza bw'Imana ijuru riramanuka rikaza ha saa 3. Kunda Imana n'umutima wawe wose. Guma muri intimite n'Imana. Gira imigabo yo kunezereza Imana. Bikore kuby'Imana pana kubw'abantu. Imana ishimwe cyane. Nami ndagira kandi kantu kamwe kugira cenja ku kakane. Ivyo dukora ngaha mu rushengero bikore mu rukundo ukunda Imana no kunezereza Imana. Apana kubikorera pasteur, apana kubikorera AMC, apana kubikorera abarongozi hajya. Sivyo none. Haguruka ubikorane umutima wo kunezereza Imana. Ririmbana umutima wo kunezereza Imana. Tangana umutima wo kunezereza Imana. Apana kugira bakubone, bakumenye, bakwicarike ku ntebe y'imbere. Ivyo ntibikonta. Intebe ni wigira iciri, intebe si yikugira icuri. Imana ishimwe cyane. Rero shatse kuvuga ngo na kapasite karavuga ataje nimuze gusenga bene data. Abana mu rugo barubaha umuvyeyi, kandi iyo umuvyeyi adahari niho abana batonda nyene. Iyo uri umwana yahora reja papa wawe agiye na mama wawe niho ucuba responsable. None kubera iki umuvyeyi agiye muca muba irresponsable. Simvuze ngo abasivye bose basivye babishaka, kuko abantu barafatirwa turungana gutya ntitworeka gufatirwa. Mugabo wewe wasivye kubera iki? Kwari honyene wari ukwiye kuza. Mbega ninderi yakubwiye ko undi yaje. Iyo usanga bose basivye tukisanga twaca twiga gutya. Kwera bajya pasteur ntibasiba. Imana ishimwe cyane. Bikore kubw'urukundo ukunda Yesu. Apana kubw'ubufana. Non plus ndababwiye ngo ntimukunde bajya bungere. Sindababwiye ngo ntimuhezagira bajya. Sindababwiye ngo ntimubahe bajya bungere. Sindababwiye ngo n'umuvyeyi wanyu ntimumukunde canke ngo mumwubahe canke mumwonohe. Mugabo bikora kubera iki? Ndabikora kubera iki? Ndabikora kubera ko ari mechanisme Imana yahisemo n'amakano Imana yahisemo gucishamwo ivyo muzobabeshaho mwebwe. Amaberebere yanyu ari hajya. Akakane. Kurimbura ijambo ry'Imana ku giti cawe igihe cyose. Imana ishimwe cyane. Mumbwire amen. Kurimbura ijambo ry'Imana ku giti cawe misi yose. Misi yose ni 365 jours. Kurimbura ijambo ry'Imana. Naratangaye sanze yuko hari umuntu ashaka kumara umwaka canke imyaka 2 adasomye Bibiliya. Kandi ari umukristo yo ateye akaririmbo mwo kwiruka. Ngabo umwaka ugahera. Kandi rimwe telefone yiwe atazi ijambo na rimwe ryo muri Bibiliya. Adahishurirwa na rimwe ryo muri Bibiliya Imana imuhaye umwaka ugahera.
Imana itubabarire cyane. Pastor turabire muri Yohana 14:21 gushika kuri 23. Nta hantu na hamwe woshika hanini utarimbura ijambo ry'Imana. Ibi bintu ndabimenye narihanye ku buryo nihaye ko ku munsi ntegeza gusoma chapitre basi au moins chapitre ku munsi ko navuze ati ibi bintu c'est pas logique. Biroroshe ko abaprofete b'inyoma bo gucamwo, biroroshe ko ukora ikosa ntumenye ko warikoze kuko ntuzi ijambo ry'Imana rivuga kuri ivyo bintu, kandi Bibiliya ni nini kandi iri mu buzima bwose bwacu bwo ngaha ku isi. Apana zijya verse zimwe batuntobeye tuzi. Nemwe mwari muzi yuko umukunzi wawe ari Imana imurema ikamuha umutwaro wo kukugira. Si benshi bari bayizi. Imana ishimwe cyane. Iyo uyitora uri kurarimbura wacekanguye ati burya hariho abakunzi si bose rero. Ivyo ntushobora kuzobimenya, uzoguma uvyumva abungere babivuga ngaha TikTok bivugisha abakozi b'Imana, muga ku giti cyawe ntuzopfa ari bayibanga ryawe n'Imana yawe. Pastor havuga gute? uri n'ivyagizwe vyanje akavyitondera, uwo ni wa nkunda. 14:21 gushika 23 yego. Kandi unkunda azokundwa na data, nanje nzomukunda kandi nzomwishurira. Yuda atari Iskariyota aramubaza ati mugenzi bibaye bite kugira wihishurire twebwe ntiwihishurire ab'isi? Yesu aramwishura ati nihagira unkunda azokwitondera ijambo ryanje, kandi data azomukunda, maze tuzoza kuri we tubane nawe. Imana ishimwe cyane. Shaka kugira ngo urukundo ukunda Imana rungana n'ijambo ryayo ufise muri wewe. Ushaka gupima ati Imana ndayikunda aho ngejeje ni hehe, pima ijambo riri muri wewe yaguhishuriye. Apana ayo majambo baguma badusomera nk'uko ndabasomeye. Iri nshatse no rihindukiza nkari kubwira uko nshaka, kandi ugaca witabira ngo amen. Sivyo iryo Imana iguhishuriye. Aratubwiye ngo uri n'ivyagezwe byanje akavyitondera, uri n'amategeko yanje akayitondera, uwo niwe ankunda, kandi unkunda azokundwa na data, nanje nzomukunda kandi nzomwihishurira. Bwa bundi gukunda Imana no gukora ivyikunda. Mu vyikunda irakeneye kumenya ijambo ryayo. Muri iryo jambo ryayo ngo izoci kwihishurira. Muyandi majambo revelation ihishurirwa giyo uri kuraja wewe byarindi Imana yagushiramo, uzorimenyera mu ijambo ry'Imana. Ntushobora kuba umukirisu adasoma ijambo ry'Imana ngo witezwe ko Imana yo gushikana kure. Hari umuntu umwe yigeze kunshingira ntahe arambwira ati jewe mu buzima sinarinzi ico nzokora, sinarinzi destiny yanje, ati hamwe umunsi umwe ndasenga niho yangira yaragikizwa kimenya ivy'Imana, ijambo ry'Imana vya mbere. Hama aravuga ati ngira none Imana mbwira none je ndiko njahe, arugurura Bibiliya gutya. Bana ari umwana utangura aho ushikiye araho nyene agira uko azabona Imana imubwiye ati somaho, arasoma histoire, Imana ikimubwira ati ubuzima bwawe bumeze nkuko, acaramenyera karaja. Imana ishimwe cyane. Ntushobora gushika kure utarimbura ijambo ry'Imana. Utegerezwa kwiha ihangiro igihe cyose kurimbura ijambo ry'Imana. Hama aha baci batubwira ngo umuntu wese, irumva ibisivye umuntu wese niyakunda uhoraho akitondera ijambo ryiwe, ngo data azomukunda maze azoza bena Yesu namwe muyera bose babe muri we. Bwa bundi ndiko ndasoma ijambo ry'Imana, Imana ikimanuka ikaza kuba muri jewe. Ushaka ko Imana iza kuba muri wewe, rimbura ijambo ry'Imana. Amen. Aka gatanu, gukomeza igicaniro cawe. Haleluya. Umuntu wese akeneye gukuza ubucuti namwe muyera ateza gukomeza igicaniro ciwe. Igicaniro ciwe n'ubuzima bwawe bw'amasengesho. Ntushobora kuba uri umuntu asenga reja ibintu biri superficiel vyo hejuru. Age amasengesho bene data tuyahebe. Sivyo? Amasengesho ya 5 minutes tuyahebe. Haleluya. Tuyahebe, tuyasenze imyaka myinshi. Imyaka tumaze dusenga 5 minutes ni myinshi gose, irarenze. Sindi kumvuga yandi musenga mugize ikibazo. Ajya ya intervention pana ajya nayakuyemo.
ajya umuntu wese agoye arayirukira. Mvuga amasengesho y'ubucuti bwawe n'Imana ajya y'iminota 5 n'iminota 30 tuyahebe. Umuntu ashaka gukuza ubucuti n'Imana ntashobora gusenga iminota 5 cyangwa 30. Yofuma asenga 30 mu gitondo, 30 saa 6, 30 mu ijoro cyangwa isaha mu ijoro namba saa 6 bimugora. Murakumva ko kana? Mugabo totaliza wasenze umwanya gute? Imana muri 24 heures wayihaye amwanya ungana gute? Kuri uwo mwanya wawe urusenga tera indi ntambwe, ongereza. Kubisanzwe nico twaje gukora no munsi. Nongereze nawe wongereze aho warugeze. Imana ikiranyigisha ibintu nta kintu kindi isengesho nagize ni nyongera inyota. Niryo sengesho ryonyine dukwiye gusenga. Imana ikongera inyota. Haleluya. Utegeza kuba umuntu akomeza igicaniro c'amasengesho ciwe. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo turi ingoro za mpwemuyera, sivyo none? Turi ingoro za mpwemuyera. Bwa wundi Imana rero ntiba ngaha, iba mu mubiri wawe. Imibiri yacu ni ingoro za mpwemuyera, Imana iba mu mubiri wawe. Nukuvuga ngo Imana nambiba mu mubiri wawe wategerezwa kuba igihe cyose umubiri wawe uri active n'igicaniro c'amasengesho. Kuko gusenga bizana presence y'Imana. Nambi Imana itegerezwa kubiri ngaho rero hatezwa kuguma presence y'Imana muri wewe. Presence y'Imana nayo izanwa no gusenga. Na dusomere pastor dusomere mu Barewi 6:12. Reka ndasome ngo nuko umuriro wo ku gicanire, umuriro wo ku gicaniro uze wame waka. Haleluya. Umuriro wo ku gicaniro uze wame waka. Mbega ko mudasoma mu Bibiliya gana. Allo. Soma dusome twese 1 2 3. Abarewi 6 mwahashitse. Abarewi 6:12 tuvuge cyane. Nuko chokoswa acosereze ko ibinure by'ibimazi byishimwe. Imana ishimwe cyane. Murakoze. Ngo nuko umuriro wo ku gicaniro uze wame waka. Imana iradutegeka kwama twatsa umuriro ku gicaniro mu buzima bwacu. Ntiushobora kuba umukirizo afise ubucuti n'Imana ashaka gushika kure ugenda ukanye. Igicaniro gikanye ntibikunda. Utegeza kuba umuriro ugenda kwama waka ngo ntuzime, hama ngo umuherezi aze yama awucana. Turabami rero ngo uwo muherezi nyene aze yama awucana. Muyandi majambo wewe na jewe uwo muriro dufise devoir, dufise obligation yo kwama tuwucana. Kutawucana nukwihebera Satani. Kutawucana nukugururira amarembo Satani. Aha ni hahandi ucuza ati narabisengeye none ntivyaciyemwo. Waracanye umuriro canke wagize kumunyota? Ega n'umunyota ubushushe, murabizi umunyota kubushushe muga ntabara umuriro. Aha rero batubwiye ngo wamuhereziwe ukabucaka ko yanyenyeri yawe iguma yaka, ukabushaka ko vya bintu vyawe vyuguruka cyane umucanga. Undi nawe yarambwiye ngena yasenga ati Mana binkoreshe basi binkoreshe basi nshusha nisange niko ndasenga nibizopfa bikunze ngo surika ngo fata mpiri Mana sange mfukame niko ndasenga ntibikunda. Gusenga ni kimazi, ni sacrifice. Isengesho ritakigize icyo rikugura igyomba n'Imana yo rito banzu fukurisha ukurite wumve yo utazirevera kiravuga. Ukabanza ukareka iminota 5 ugasubira ukakifuka n'imbeho igaciba nyinshi ukazumvira subira avuga ati Mukama. Ushika gusenga nishavu mu mutwe ati Mana. Washika yuko abanza ugasinzira kandi katsa karirimbo wumve ko bikunda. Nikiguzi kavuze rero kamwe tubiri ugacyumva ati ndavyutse rero gacu tangura ugasenga fire igaca yaka. Haleluya. Imana ishinge cyane. Cana umuriro. Umuherezi aze yame awucana. Awurunde kwinkwi. Mwavyumvise? Awurunda kwinkwi kugira wake cyane uko bukeye. Uko bukeye apana uko bwije. Uko bukeye.
wundi b'abantu basenga bukeye muraza aho bukera buca minwi hajya buba bukeye tugiye kuryama twega buba bukeye minwi rero hajya wateza guca uvyuka ugafata inkwi ukarundako ukatsa umuriro abantu bakora ayo masaha nta nayo muzo kwibugera ubona babaye bato naho vyoteba bigateba bizorangira vyatse kugira ushobora kwatsa imbabura agashashe kambere agati kambere bikanka mugabiza kurangira umuriro watse kandi ugateka indya zigasha. Haleluya. Shaka ko tuba abantu bazinduka kare bugica bagatora inkwi bakatsa umuriro. Aha rero Imana ikivuga ngo aheze awugerekwe ko ikimazi cyo koswa. Dutegeze gutanga ibimazi. Haleluya. Ugereke ko ibimazi byo koswa. Bushireko amatazirano yawe, bushireko amashimwe yawe, na wa mwanya washirako shirako ibimazi bimota neza nk'umumavu motera Imana. Acosereze ko ibinure vy'ibimazi vy'ishimwe. Imana ikunda ibintu binuze. Ibinura pana bimwe byo hajya muri kotebu usanga bimeze nabi utona hekenye. Oya ibinure ibintu bimeze neza. Shirako ikimazi cishimwe kimeze neza kinuze. Haleluya. Ni Imana ishaka. Haleluya. Bene data ahancafuta akantu ko kubaho ubuzima bwo gusenga kubera ibibazo. Nakavuze gusenga kubera ibibazo, gusenga kubera ibintu bikubanye poto, gusenga kubera ko umva amarira ibiki ibintu byanse. Ivyo si gusenga. Ivyo no gusaba Imana. Haleluya. Nubwo takambira Imana wigutabare hama intsinzi yawe izongana n'amasengesho yawe. Hayisite yacu nje ituma ndababwira ntushavure kuno musi wabugeze hano kanaka sivyo ntushavure ko umuriro wawe wabukiri mukeya wewe raba gusa cungana gusa n'ukuri kuraduza umuriro ntaco bitwaye bene data yuko dushaka kuba twaramaze imyaka myinshi atavyo tuzi twarabitaye none uno musi basi ndabimenye reka ntangura ko kariro ndakiyakirize ndazi ko finalite bizonshikana ahantu heza cyane. Rero urashaka kutabaha isite yawe ni nziza uno musi muga mu myaka 3 mukaba muri shengero rigaragaza ubuzima bw'ibitangaza butavuye ku mangetengete butavuye ku bindi bintu ariko buvuye ku bushobozi buri mu bucuti mufitaniye n'Imana buvuye mu gicaniro cy'ubuzima bwanyu. Rero tuve muri ba bantu b'amaparara gusa abantu barakunda kuvuga berekane ko bazi ibintu bishushe muga ubuzima bwabo zero bifute. Basi wewe pfumuvamwa ni wewe wenyene basi ni abandi banka basi itore wewe wenyene nturame ngo nabandi niko bameze basi wewe wenyene basi erega Imana yoryoherwa ku bwawe wegenye naho ubutumwa bwawe ubwiye umuntu umwe Imana yoryoherwa none kubera ko umwe atoba wewe. Amen. None mukwama wakije ico gicaniro cawe dukora iki duteza kuba abakristo bafise ubuzima bwo gusenga. Ivyo nivyo neko ndavuga. Ica kabiri tutegeza kuba abakristo bafise ubuzima bwo gusenga bisonzesha. Mumbwire amen. Biragoye muga biraryoshe kandi wamaze kubimenyera nta n'ikintu na kimwe wobihinduza kandi amaresultat bizoguha ntuzosubira kubaho ubuzima utari kurabaho ku. Bene data abakristo batisonzesha ntibabaho. Aho hambere twavuga ngo Yesu yari isonzesheje twe ntitukiciyisonzesha muga suko bimeze. Yesu yari ubuzima bwiwe rekarabaho natwe dutegezwe kubaho ubuzima bwacu ngaha. Haleluya. Uteza kubaho umukristo nimiburi buri mu kwezi urafise umuzi apana muri ya misi 3 bahora bavuga ngaha twavuze aha ko tuvuga ubucuti bwawe n'Imana gusa igitatu ni ya twese nga umunsi umwe basi fumuhera mu gitondo gushika basi sibi cyayi cyo mu gitondo basi ndavyoroshe duhere hasi sibi cyayi cyo mu gitondo uvuga ati je iki ndagihevye ku bwa Yesu ni jewe na Yesu tutazirane gusa tuvugane natse igicaniro canje hamuzo kongera ko saa 6 gushika 18h 16h ubwo umugenda wisangura mu minsi 2-3 mugabo nta mukirisu aja kure Imana yifuza gushikana kure abaho ubuzima dafise umunsi wo kwiziririza kurya ni waburi vy'Imana kuziririza basi iziririze kurya wewe nitakuziririza ipantaro ngo kuziririza umushatsi kuziririza abagenzi pfuma wiyaranjuro nk'ikintu Imana kuziririza iziririze kurya rimwe ku munsi basi mu kwezi. Amen.
icya gatatu gutanga ibimazi. Aleluya. Mu gukomeza igicaniro cyawe utegeza kwiga gutanga ikimazi. Kubera iki kimazi? Kubera ko amasengesho yose dusenga ntiyishurwa, kubera Imana yavuze ngo nimunsabe muzohabwa, ngo nimwasaba ngo mu izina rya Yesu. Ni vyiza, muga amasengesho yose Imana ntiyishura kubera wayasabye. Hariho amasengesho Imana yishura kubera watanze ikimazi. Dutegeza kuba abakristo bamenyereye gutanga ibimazi, bamenyereye ko hariho ikintu bategerezwa gusezeranira Imana, cyangwa bategerezwa kwishitura inyama bagaha Imana kugira ngo nayo ikore mu buzima bwayo. Imana irakunda ibimazi rero yo sana. Kena naho namvuga ati eshe n'abantu reka dukunda inyama, n'Imana irazikunda. Vuga ngo bayotse donc bayitereke ku gicaniro, umwotsi ugumuduga gushika kakanyama gose gahere. Aleluya. Muko Imana ntikira dusaba inyama, muka irashaka gusaba sacrifice kanaka. Ana ariko arasaba umwana Imana yarasabye gusa yari ku murongo, yavuze ati ukazomumpa Mana nzosha ndamugushikanira. Murumva iyo sacrifice ngene ngana, umwana ukazomumpa nzoca ndamuguha. Imana bavuga ngo umwaka ugeze aho uwundi wari ugeze ngo yaciye ngo yibaruka, ni kuvuga ngo yaciye asama iryo joro ngira tubigerageje basi hafi mw'iyo minsi nyene Imana yaciye yishitura ati emwe ndamuguha kubw'iyo sacrifice utanze. Ni igiki ntokora? Iyo asenga gusa ntasezeranira Imana ikimazi azoyiha ntiyari kwishura. Rero nturejareje ngo Imana yanse kunyishura, none uronde usenze ibintu byose ukagira ibintu byose bikanga kubera ko utibwira ko hari ikimazi wotanga. Ndibuka umunsi umwe nari nagize amasengesho menshi y'ikintu, ndasaba Imana amasengesho, ndasaba Imana ndasenga amwe mvuga ati ivyo nzi byose ndabihejeje. Ndavuga ati nambara imivumo reka ntangura ubonaho nica abadayimoni. Ndasenga birahera. Ndavuga none hakurikira iki ko ibintu ndiko ndagisaba Imana nakibuze. Hama numva camvugana nyaga n'umukozi w'Imana, Imana imucisha mwarambwira ati yo ati tanga ikimazi. Ico gihe pasteur yari yampaye amahera ya minavare y'umwana yo kwishuri wawe bari avant le 10, utarari avant le 10 umwana wawe acaguma hanze ntiyinjira. Umengana bari ro 5 gati Mana tije amahera ntitwari kumwe pasteur, tije waye amahera ndayatanze ngira ndayashire ku gicaniro. Hama jewe nizera Imana. Murumva ko kari akantu gagoye, ntivyari ibihumbi 10 reka, yari amahera nyene. Uri umuntu w'umudamu w'umugabo yayaguhaye uca uvuga ngo uja kuyakura hayandi, kandi ko ari no kurinda wewe baraguha amahera yo kuja gutanga minevare, wowe kaja kuyajana iyo wishakiye. Mugabo narumva ko ari ikintu ca instruction mu buzima bwanje, ntumuze mu bigire mwese canda yakubitako nimuzoje gutanga amahera. Hama ndayakubiseko ndasenga candaza. Ico gihe twari dufise n'ikoraniro ngaha, candaza ndasenga dutashe ati rero mushinga nayo y'amahera tikera arandaba ati none sha yo kwivuguruza n'umupasiteri gati acarahora tisa. Mugabo ntumva ko ivyo vyabaye ari nkuno nayatanze nkuno munsi bukeye canda genda rero ahantu campura n'umuntu kwa kundi nyene nari ndabikeneye, nzamona ari gemagemye, nta na mu telefone, nta na mutumye, nta na mubajije, mbona ari gemagemye ngo numvise mwemu yaranshitse ku mutima ngo ibi nibiki ativuga sha wigire. Canda ndaza kwa pasteur ati ashina ya minervare ntera ndaguha. Haleluya. Nticari kibazo c'amasengesho, cari kibazo c'ikimazi utegeza gushirako kugira ngo Imana ikore. Ndashaka tubishe ishengero dishobora kurekura ku bwa Kristo, pana mahera gusa, ushobora kurekura umwanya wawe, ushobora kurekura abana bawe. Hari umuntu akubwira ati maze iminsi ntabonana n'abana, uno munsi ndasivye gusenga kugira mbonane n'abana. Rekura abana bawe, abana bashikanira Imana, abana barabashikanira Imana, abana babazana ku gicaniro. Ahubwo wategezwa kuza kugira ubashire ku gicaniro, wateza kuba ufise ati chaque moje ndatanga aha mu giseke ikimazi c'abana banje. None uri kubasengera iki? Uri kubazitirira gute? Iyo Mana wumva ubucuti bwogwira gute udashobora kuyiha n'abana yaguhaye yo nyene?
business yawe urayitangira ikimazi gusa twarononekaye kubera ko hari abakozi b'Imana bimwe bamwe badukoreye amakosa bakaza barayarya tubona abantu bariko barapfa ntibakora ubutumwa bwiza bagakora amakosa ahubwo ya mahera nyene mwazanye akabari yatuma bakora amakosa mugabo ntibikubuze gukora iki jambo ry'Imana rivuga kuko umukozi w'Imana n'Imana yamuhagurukije azovugana na sebuja wiwe mugana na wewe uzovugana na so wawe none ubroko umugisha wawe kubera abantu ese umuryango wawe urawutangira ikimazi ivyo rero ni ibintu twese dukwiye kwikosora ukimenyereza umuryango wawe urafise umunsi ufata ukawusengera nkawo nyene wonyene pana nguri kuvangatiranya n'ibindi abana bawe urafise umunsi ufata ukagira amasengesho yabo ntuzomenya ibibateye ntuzomenya ibibabayeko ishengero urafise umunsi ufata umwanya apana babandi bagira apana aba intercession wowe urafise ku giti cyawe umunsi ufata ugasengera ishengero ngaha cyangwa uvuga ati barabibona bari aba pastori muko umusiri yo nibande bazi ko twigeze kubura aho dusengera hari abantu babizi nga indwi imwe yarakubana ikibazo rero utarabura aho usengera wibaza ngo biroroshe muga iyo bo waruzi ngene bimeze wofasha umwanya ugasengera ishengero kuko niho wonkera niho utorera inkomezi niho hagutuma hanze uja kubaho neza ntitwari dukwiye gufata ibintu byo kuvuga ngo basengere pasteur twese twari dukwiye kumufuka haleluya kubera ko imyampi imurasa ibiturashe wategezwa kumusengera Imana ikamufuka wategezwa kumusengera ubwenge bw'Imana bukamukoresha ntahube wategerezwa apana kumuraba nk'umuntu agusohorera amanoti gutya nka bya bimashini bisohora amanoti gutya haleluya tuba abantu batanga ibimazi kandi ubuzima bwacu twubake igicaniro Imana ibaha umugisha cyane ndangiza nchempa akanya pasteur adusengere nagomba ndabasabe ngo izi principe sinzi ko banditse sinzi abambwa bavyanditse izi principe uzimenyereze nakantu ugenda urimenyereza buhoro buhoro Imana ugasanga yaguteruye yagufashije kandi muzobona ama resultat yavyo ndazi mu myaka 2 canke 3 umuntu azoba yarabikomeje ntitwimenyereze ubuzima bwo kugira ikintu duheba bwo sibwo kintu cyose ntushaka gukora ugiheba shira muri gere ubandanye force kuko biragoye je na hano nzi kwera ko Imana umunsi umwe izodufata miri tukisanga twa turabikoreshwa byose bitatugoye umunsi umwe ndarealize ko sivyo bizotegezwa kutugora amen hama rero ukaba ushobora kwisuzuma wewe nka wewe urashaka kwisuzuma igihe cyose uzofata umwanya usenge ukumva Imana iri kure yawe ukumva uvuze ati Yesu ashimwe haleluya data ukumva biragumye uzomenya ati jewe tansi yanje iri hasi gose ngira ncikane mu buryo bw'impema Imana ishimwe cyane kubera ko umukristo ahagaze neza ntiyategeza kubaho ubuzima tumva ariko aragurugumba atumva presence y'Imana ikimugira gutya iri tangible igendana nawe murakumva ko kana umutwana wasenze cyane ukuntu guma wumva indani muri wowe hagira ukuntu kujya rero niko umukristo wese yategeza kuba ameze kuko hajye ni ushaka kudiscerna ati ncaha nambaruku mvuguku utarashikana Imana ikubwira ati ico kireke wana ga Marceline nk'Imana ikakubwira ati uwo mushatsi uhebe wana ko atari mubi umubereye n'amahera yo bawushize ko menshi cyane kandi nta kimwe ntako muga Imana ihaza ati Marceline uwo mushatsi uhebe no munsi uzowambara bivanye na hajye ugiye uhebe aho atari presence y'Imana iri tangible muri wewe ntiwovyumva hahandi uvuga ati ndaza kukuramutsa hageze ugacu wandika ati urambabarira birahindutse uwo bimenya gute presence y'Imana itari tangible muri wewe rero igihe uzosenga ukumva igipapuro ukumva biragumye uzoca umenya ati jewe nkeneye intervention rapide y'ijuru kuko naramaze gupfa ntuze wishigikira Imana ikunda abantu baca bugufi bakemera ikosa uzoca upfukama ati je ivyanje byararangiye hageze ko mpaguruka Imana ihaguruke nanje muri jewe haleluya uzoca umenya ko wamaze gutegwa satani n'abadayimoni bicaye aho nyene naho utari kurababona ni hahandi uzawumva ngo nasimvye ndagwa ngo nisetse gutya wisetse gute irega uhoraho ntari kumwe nawe ngo abankunda abitondera ivyagezwe vyanje abo ndaza nkabana nabo none uwo buri kubana n'Imana mutambukana ugatsitara ikigusama
Imana ishimwe cyane. Ni ibintu bishobora gushika. Ikibazo suko byadushikiye. Ikibazo nuko tutariko turigaruka ko twisuzume hama tubirenganeko. Iri jambo Imana yari impaye kugira ngo twese hamwe duhagurukire rimwe. Umuntu wese yisuzume. Nta uja gusuzuma ubuzima bw'undi ko nta numwe akuzi. Muga wewe ku giti cyawe wumve ko ryaziye wewe ritaje mu kivunga. Ryaje ku bwawe wewe. Imana ikirokariza wewe. Imana ikeneye gukoresha wewe. Bene data ntuzi mu mezi atanu ari imbere. Ivyo Imana yo dukoresha. Mugabo ntishobora kubidukoresha tutari imbere yayo. Ntishobora kubidukoresha tutari yumva. Ntishobora kubidukoresha itarafurura ziri muri twebwe. Hariho abantu bafise amasezerano manini y'Imana yabwiye ko bazaba abantu bakomeye bakarenda bava munsi batayashitseko. Kwera iki ntibigeze baha umwanya Imana. None ushaka kuba muri ayibo amasezerano y'Imana ufise ngana gute? Ibitabo ntivyuzuye amakanene ntiyuzuye. Ubwo muvuga ngo fire. Bajya bakoze Imana ko barabivuga barabishitsemwo bobo. None nawe uzobishika mu ryari? Urindiriye umuntu azoguterura, udindiriye power izoza maji, nta maji ibaho. Naho unyene pasagira dusengera twese twakimiriro ngaha amaprofesi ibiki nko yabitubwiye. Kabo ni wasohoka ingene uza kucubandanya ubaho nivyo bizodetermina ko ivyo yavuze bizokubaho mu buzima bwanje. Mwarahezagiwe cyane.